Hslc Lapen HS Sadlang ti na ken Karchopon Lapen career guidance program nilitin pondo labang so program along nilito man pengal hisar ko matay chief guest chopha pondo nilito chopha pon laki birong ha alangli principal of Diopani College Lapen ke puthol dothalang nilito chopha pon guest of honor division rong pia ke ha alangli ke principal of Long Region College Gindagha Lapen puthol tum chopha pon dothu invited guest Mr. Jackson Milik social worker kam excess officer alang ni tumsi pini pang so mai long ang chetongon pen students atum han jumisen alam handakang lo lapen ke career guidance abutak stamelang ko itikang lo si pini labang so program long school Kepass nang chetong londo lapen ke higher secondary students atum pini chetong lo lapen ke labang so career guidance along students atum han lingit hegela lo alang atum kaya long ti meji phan kicharli kuan si importance ma lahai puthak alang litum chini ponong lo pusini tu mahin pan he pon pini bang kan cetong pon student ba pini students lok si 150 so si students ki pini cetong pon tang tai nang litum la bang so program mata jai mek ki pachun pon ji phan nang litum la ini pen ko p step ka deng ba si pin la bang so jai mek ki pachun pon lo nang litum mane ka prek pen ka chirap dun do ma all ni lebiyut pen labang so asai ke deng pon long ahok pet ke lalo pinangan aning kimi penang kachirap dun atumdo nilip along kake nilip ang kaching hona bang atum stame amen ki nili jongpon pelo buat ki stame ning mi pen atum aning kimi pen ning meaning do na chirap dun lapen ki well research atum nang chirap dun do lahai pen na jok sini tum pini labang so sai pichon pon long lo tang tela nang tum non la pini bang ke la felicitation kam career guidance pulo non ke bang jilangar ni je samere tum ni le bari soi jang luga chari tum phandang le tum la orni le youth pen ko pipi jai mek ala tum permanent deng pon jilang ke bang jilangar ni holo tum purthe nolom ke kenang suke kapet thang dali ke charli han lo kenang su si pining an bang ni tum nang me mat ning charong pi along si dolo thi polo moban thaglong lo je ni le balong students atum ke fel ke kom pigan bang phoke ba trok na velo la an ang bong exam pi don pen putai chingthur pigan lo la sinil tum all ni lebiut pen na ke nang dala lo alang li tum phan ni tum tangka maha pen ni tum rabun ni da ta ahok pet bang ke la thini tum ke do an pen alu la sinil tum mo pen pu bom son awareness program deng pg la pen ke career counseling la halong bang ke ni tum ka kita lang tum han ready la pen la hai ba putha ban tum piponji la pen non ke bang ji an kan phai ka sing me tum han same tum coaching piponji all ni lebiut a hin pen la pen ni tum la so sai da tang da philo te tum ka sing me do thu la ke ni tum all ni lebiut lo youth phanda le tum ke claim ponji la pukali angkang pi han se tum claim ponji phai sik do la si isi ni ning ka matha e la pen all ni lebiut pen ka matha la son do ho ni tum angkang pi matha na te long le ching hon nang kenang so la si ni tum matha lo je non ke bang journey bang rong asar tum phan an che hang pe si ni tum ma long le phelang ka chirai kom ji aputha bang bi sore chi pi ponji la pela so long le tum ke the ki ding atum phan land and revenue department hon ponon forest som phan da ke hang ponji phan sik pondu athi pi ponon maximum itum ni le balong forest area ke do tum dok pi kan lang pinya ni ta koila mati na ta pinang ange forest ahawa ke puri do la pen ke pu saruti na ta pinang an forest along le lo si puri do la tum pinya ni isi bang ke do thai bi posi do na ko lo isi bang ke awareness ka bi pen si do ko lo mini la si forest som hang pen tum ahok pet forest along le long dolong ma dolong le isilam lo la pen do de ko pilo ka hing no do ma de do de pen da do mi ba dolong bom jima la hai putha ka pa chini ji phan tum rong asar tum hello ke thei por rong asar tum men ching ki than po alang tum han hang si an te rong asar tum sa rong ami kar ha pa chi than ji phan si tum chi sik pon do tang ta do si nang han kar yung tung non la kar biang long autonomous council pan sita la pinning ke la quality education phan sila tum ki mang do pen se slogan ke hang do sata non nilip long thek long bang ke ong dong la government school long ya samet ke single teacher do lang la sinal tum la bang so along or nilip yu tum pen la bang so long nang tum ko pilo ke pudun ji ga hokpet pudang man kokpo non du la bang so non e phong la bang so program pe chu nong ji phan tum hokpet lo mec long dam lo mec ning ki me pen chirap do la pen ke council karbiang long autonomous council pen ko ansin ni le phan ke charli anat pendang lo development ko anse rdp mani tum thek long dak lo ni le tum ahok pe cm long da dam la bang so program pe chun ji phan ni tum lo anso se rdpg
Lapen ke student sam haning parong pa ason ason claim ji bhi kam sik polo puwa phita ni tum phan kichu ni ri damat ni tum phan lam mas na hande ni tum phan tangka mahakali bidi sore na tum phan pidum de putai dak man se theklong dak lo Nilip Aphan ke council ke EEC pen ke na panung binong posini tum pudak ji Lapen ke non student sam phan sini tum claim ke claim pi ni tum pok phan gali student sam tum phan ning sinang rap don de putai koson si quality education ke dak do po theklong lo kedam ta inglong nat ana priority dak itum te bok terai ta school hem ka vipendang lok bench desk ka vipendang lok teacher ka vipendang lok dola memorandum kedam tangan ning kan itum pilo pinyar ni thang dawi non he jong dhola jan LP school ne ME school ne do hadak feel long theklong jing tum itip to mon theklo dak dak a bench desk na velo pulang de sining che char laplo hadak ni litum all ni review pen chuni rido education em hanje nang litum project me labang school hem repair tha pinyar ni thang nat akera pabe tang ni ko sono quality education do teacher dum ko son se usuma tarik info rahini July 2023 dak Chukhala Higher Secondary School cultural hall along jitu all Nilip youth Atum cipehem pupen pining 2023 ningkan HS Lapen Hslc Kepass Domphan lang tum ong dung result ke mege theklong pen ini felicitation kam career guidance program bipon lo silason lo nilibang kang lo lang tum observe lo school hum kepam dolo Panjan High School Merabeti High School Chukhela High School Assumption English School AG Grace School Dokhra Hedi School Presbyterian Mission English School Kolamati Mount Carmel School Kolamati Along Rupat High School hum cap dolo Lapen Higher Secondary Chukela Higher Secondary ihum dolo sikado ko ve kitok exam kitok aphai bangalang atum long pon lo 444 Lapen ke pass atum mangke 378 ke fail bangke 56 vedlo pass percentage overall bangke 85% bangke pass percentage long pon lason result ke mege thek long pen salang atum pini la so program bilo Lapen ongdung student tum na chetong non lo si ladak man ke thek lo mang lo labang so yurtum ke thege phan la penal tum ang song ke charlia phan akachirok to ko bang ke ni tum thek ponong lo selang tum phan best wishes pilo alang to kang tuyang de ansu se ke charli thege phan alang tum puthak anam hirjume peduna